want to get a picture of the shell, just a close-up of the shell itself. Can we just stop and do a playback on that so I can see it? Yeah. Getting tired there, Jaco? Put your head on it. It's off. Tired. Okay, can we see it now? 'Cause I'm just want to Oh, what are you doing? That's too bad. That was not very nice. Not very nice. Can I take your picture? Sure. There we go. All the kids, the beautiful little boys. Hold on. Smile. Smile. Pose for your picture. Well, that's charming, isn't it? That's like a postcard picture right there. Lift it up. Lift it up. Lift it up. Oh, come on. I don't want you. That's not yours. How you guys doing? Pretty hot work, huh? Is the sun coming up? Well, People at peace for a few minutes. Koṃṃool tata, everybody. Appreciate it. Can we come back later? Thank you. Yeah. We'll let you have a few minutes of peace here. Taco, do you want to come back and take a break? All kinds of stuff, don't we? We just have so much stuff, you can't believe it. Jeban ej bulbul ijjañ. Look. Yep. Jamie. How's it going? Watch out for your shadow. This way? Well, the shadow's coming this way. You don't want to shoot more water, so the shadow doesn't get too much in the picture. Is it in there? The shadow? This was closer. Where? It is closer. Oh, I see. Yeah. Well, it's not far enough. Now you see, there's You've been filming a lot today, haven't you? go up close and go further away. So you leave your hands here and then go over and look on the other side and see what you're getting. Just takes practice. See it? May I start by just getting some of this before she's done, and then I'll turn it over to you? I'll give it back to you in a minute. So I just want to get a little bit. Oh, see, we are recording. I was wrong. Yeah. I didn't realize that. That's interesting. I did it. I pushed it by mistake. That's fine. There we go. Now this says that it's level, but it doesn't feel level. Well, maybe because it's the plants in it. Yeah, yeah. Usually you don't want to move it up and back too much. You usually leave it one place a while and then move it up. I'm just telling her that because you don't have a recorder now. While you're doing this, right? I'm just make it to so that all the things gonna be in the camera. Okay. We can just pick it up and move it. Okay. If you think that's a good idea. Just turn it off for a minute. That means you're filming. And then you can get closer or further away. And if you want to get in closer to him. You push. You see how that's working, the close and the far away? First time you do it, it always seems funny, and then the second time it's much easier. It's called a zoom when you just zoom right in and get close when you push that front part. That one's going back, and then push the other one, the front part. This finger. Takes you right up. There you go. Neat, huh? Yeah. But if they're not doing anything that's relevant to what we're doing, just Well, if you're just waiting, you should really turn it off, stop filming. Where's the button? Same thing. You got it on again? Yeah. If you want to come, we can just pick it up and go right in over her shoulder, if you think that would be good. how we can get also the leaves. That pile of leaves. We're not far back enough. It's rubber. You might want to put your arm over that lever. Might be easier. How do you like it? See, you've got her head cut off. something, one of the things you always try to look for is to try to get all of people's heads in there. I'm trying to think of how we can get the pile of leaves there too. And then And right there, I've got it on what she's doing right there, if you look at it. Just leave it here for a couple minutes, and then when she goes back to the pile, we'll come back to that. So that's right on what she's doing right there. But this is, it's just practice. You try different things and you see what looks good when you see it. You haven't seen it yet, but when you see it tonight, you'll say, "Oh, that looks good, that looks bad," you know. Just practice. Would you, thinking ahead to what she's gonna do next. She's gonna fill it up the rest of the way, right? Do you wanna keep doing it from this angle, or is there an angle we haven't seen, like watching her from, that you would like to do? I don't know, but just think of what From there. Okay. You wanna wait till this section's over, or do you wanna move on? Yeah, I want to get this close up of what she's doing. Okay. And then we'll move back. Let's give that another, till she's halfway through. Is that all right? Just another minute here, and then we'll move it over to where you want it to be. find the shot you want and then just leave it there for a minute or two. And if you want a different one, then you move it or move it. I mean, of course, you can stay there, but just let it happen. It'll look much lighter. It's just the way the black and white. How long has this river been underground? We'll show her some of this so she can see how it looks. So this is the new Bwiro? This is the new Bwiro? So, let me just ask you this, you can take new Bwiro and just put it on top of the old stuff? Eba. Jebar maroñ etan. Bōktok Bwiro an rej ba tok me rekōtḷọk. Im iten ippān Bwiro ṃōk, kobaiki. Does it taste different, or they all mix together? Im en ke oktak āinwōt Bwiro ṇe juon, Bwiro ṇe juon. They taste the same? closer. Yeah. Is it off again? I'll just reset it. That's even closer. Some more? No, I'm thinking back. Pull back so you can see. I'm sorry, it's easy to close and back mean different things, but I'm just thinking so we can see the whole. She's rinsing them in water and then. Move this over so we can see the water, because we can't see that from here. Look, I'm just saying, just let her do one more leaf, and then we'll go back and so we can see what she's doing. I just wanted to get that she was washing the leaves in water, because we couldn't see that from the other side. Okay, she's finished. May I have this to you? Where we want to be for this. Can I get your help for a minute? This is not quite level. It really does take two people to level this. No, it's not. Might be a little easier without these two boys breathing down my neck here. Now, you wanna see some? I'll show you. Does it work just as well with the plastic? Yeah, it's much protected. It's now more than 1 year. Oh, really? Yeah. Because no way for the water to get in. Oh, I see. Yeah, that's right. None of the water. Yeah. These ladies must be careful. Kōṇaan ṇe aṃ kwōmaroñ kammijjele bwe kwōn jab bar jibwe ioon. Kwō kammijjele. O, aet. Kwōmaroñ jibwe ioon. Juon eruuṃ tok laḷ. Kab bwiro. O. Bwiro in kab bwiro eo ḷọk ṇe. Bwiro in eo. Bwiro in kiin. Kwōn kwaḷọk jete alen naan Anij kōttāik. Ruo. Ruo bwe en lukkuun lōt. Ne? Holy. Amaroñ. Ita? Ita? Ippān wōn? Amaroñ. Why? So, she was just uncovering it and recovering it. What does that do? Once it's finished, she's gonna wash. Just prepare for tomorrow. Kwōn kwaḷọk pā ṇe me kwaar kanne kōn bwiro ṇe. Ah, there we go. So we can see it. Yes. Yeah. Kwōmaroñ kōppāāk kiiō āne, ejjab āne ke. Kwōmaroñ kōppāāk kiiō. Kwō itok ippān rā. Just a little more. Get a little closer and then I'll get this to you. I don't know how this is gonna come out. It's awfully bright. You could just pull that eye piece down. Is that close enough, you think, there? Well, that's all right. I think it'll come out a little better. There's nothing we can do about the sun. It's just real bad. Pull back. You want to pull back and follow her as she comes up. So you want to pull her back as she starts to come up. Battery is coming. Battery is in there. Get another battery. Okay, stop. Had they planned on us doing some more? Did they have something else they wanted us to film? Yeah. What was it? Uh-huh. Okay. Would like to film that. I wonder if, let's see. What's the matter here? Not battery. Yeah, it's fine now. We can just let it run. So we run out of batteries. Yeah. Is there another step after this that you want to do? We're gonna bake. Right now? No, tomorrow. So when they finish today, will it be shaped into shapes or just left like this? Yeah, it will be like ball. Because maybe we should, you know, I don't want to use up the, okay? Liañ ṃōj elukkuun jeḷā kōṃṃan jān. Būrae. Eṃṃan an ḷōṇañ ñak. Ke ej ba ñe ej lukkuun ḷap an kwilkwil kwōn tōta. Eṃōj ke? I want people to feel happy about what they see on TV. I don't want them to. Yeah, that's Maybe she would like to come tonight and see what it looks like so far. Give her that offer. Eḷaññe kwōkōṇaan ṃōj buun im aḷwōj eok ilo video, eṃṃan baby. Bwe en lale wāween im kwaḷọk ḷōmṇak ko. Decide how you want to do it. Men āinwōt toto āinwōt enana. Iññā, eṃṃan. Eḷaññe kwōkōṇaan aḷwōj ilo video bwe en lale eṃṃan ippaṃ, a ejjab eṃṃan, im ḷak ilju kōpoojak mango im jeje wōj im kwōj bōrōkrōk mango. Eṃṃan kein ko. Trying to Enana men eṇ toto eṇ. Give people the power. We haven't seen Nellie's jaba yet, but she's got a good one. Worth putting some bureau in it and doing this, 'cause now everybody does it this way, but the old instrument, she's got the old. You think she probably remembers how to do it even, huh? Oh, it's easy. It's not complicated how to do it. We had a bowl at our house for a few years I lived there. They don't, I haven't seen them made, or I haven't heard anybody making them, but there's still some laying around. So, did you get kind of an okay feeling about that from her? Yeah, she seems okay. Yeah. She wants to do it. She just wanted to know exactly what we're doing. Well, it's really a matter of what she wants. I don't, you know. Well, I mean, in terms of, did she want to know whether we wanted to film her making it? Edik aṃ kar kappok tok bwilkar wūn. Well, I wasn't sure if you were telling her. Kwōn bar ṃokta kar We just started talking about it. I just didn't want her to, you know, someday see that on TV and say, oh. Yeah. She's probably gonna think about that now, but years later she may. Yeah. Iññā, elukkuun kōṇaan bwe ḷak kotak kōṃṃan kein toto, ej bar pija. Bwe elukkuun wanlōñ jiṃwe ikijjien ṃōṃ. Enaaj deḷọñḷọk ke ilo TV eṇ. I finished out the white ones with Joseph. Oh, wonderful woman. Thank you so much. Bōk eo ñe kwō pāāk in kōppāāk ippān kōjro. Juon lik eṃ in ar tok bōk im jab bar kōrọọl tok aer joḷọk. Iien ej bar pād. Ej ba eṃṃan men e, men e, men e. Im kar ta ṇe? Bōk kilin bōl men, men ke bōl men ke ej bōk item kōppāāk kaki. Im ḷak ṃōj ke bali. Bwe en juon jidik bwe en ejjeḷọk bwin bwiro im ḷak. Likūt im kwōlo iien aō kōkāāl pet, likūt ṇa ilo bōl. Eṃōj jet kain iiōk in me ioon tebōḷ. Juon bwilōtōjak, juon jokkwe. Men eo kōṇaan ejjeḷọk, ñe elōñ ajuka in. Āinwōt ij lale wōt aer naaj pipi ñe jej juon. Bar ba kōṃṃan ñe. Kwōlo. Aolep men rej ba kōṃṃan, ren kōṃṃan. Bye, Black. Bwe bōl pijama ṇe remaroñ jab kwaḷọk. Eṃṃan jān pijama. Ak ej bar rọọl ñan Mājro in rej etal. Eo ippān. Joje. Kwōj ṃool. Iojet jidikdik. Āinwōt ilo ḷaḷḷap kilen ke. Ujin. Elōñ. Iññā ke jet in 70 ṇe. Eṃōj kar lukkuun lio pālele. Lio pālele, jen jino an pālele. Jen ṃare. Miro bōk jibwiro. Ij, ren jibwiro. Nejin nejierro rūtto bọọt ej pād āne ri pād. Eo juon nejin ḷōmṇak. Ekar lien nejierro rūtto. Ak nejin wōn ijaje. Nejin ḷọk. Ej bọọt kōrā eo. Kōrā eo. Kōrā bwe ri ka, ak rej jeḷā kōrā. Ej bọọt jemān eo. Nejin jemān. Kwōlo ke ṃool kaan jabel ke kōrā ro. Etan ḷein eo metein naan jeir. Me jinen jemān etan ḷọk juon eo. Im bōratam likūṃ im bōratam tar. Eo tok kōtaan aerro aje.